Out. Bagus, eh! Hei, awas. Siap, siap. Dia pung bola sana, bolanya lari. Ulang, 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 ulang. Out. Menang. Main cok, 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 cok apa? Pukul. Tembak e, mato e. Anak muda apa ini? Out. Tembak bale, tembak bale, tembak tarus, to. Anak muda ancor. Lapas la lia. Otot apa? 1-0. Ancor sudah dia, anak muda. Abis. Sok. Anak muda apa itu? Ambil lokasi di sana. Iya, iya, siap. Ya Allah, masuk. Asik. Out. Masuk. Ya. Bagus, bagus, seng papa. Ya. Seng ada maeng bulu tangkis. Di ini tuh, di Om Ateng. Iyo, barang. Tau lai. Jang, seng kuat, patah tenga. Kamong pung nanti patah tenga. Drive smash masih bagus e. Ah, cuma. Iyo, nanti ta bilang dia. Oh, iyo. Iyo, rame. Oh, kamu. Hah? Gimana? Suka makan cili to? Iyo. Iya, iya, sip, sip. Iya, iya. Oh, oke. 1. Out. Dong bola bagus-bagus dari tadi. Chemistry su mulai dapa dong dua. Kurang. Bale seng capat. Maso. Yang bilang mo datang. Bos. Angka kuat. Ada perubahan. Ada perubahan. Mudah-mudahan terus ya. Setiap pagi lah, tadi pagi beta lari deng beban to. Beban sadiki, pulang baru beta begini. Maeng pagi-pagi ni, langsung kaya itu ringan. Mudah-mudahan jua kang. Jang terlalu paksa kapa e? Jang terlalu paksa ini maksudnya. Bagus. Coba-coba terus e. Balangkah agak enak tuh. Nah, besok beta maeng. Besok beta maeng. Istirahat maeng, iya lah. Kan sama maeng. Itu hari Minggu sini beta maeng berapa kali? Tiga kali. Tepat. Ini beta maeng ini masih sakit, beta paksa. Tapi, artinya, Awas. Biasa tu beta kalo bagitu maeng, aer cape, ini su kurang cape, ini su kaya, kan biasa kalo tiga kali, ilang, kurang tidur, ini seng talalu, kurang maeng biasa gitu. Sapa yang bikin di sini? Eko kah? Rani. Hah? Rani. Eko. Rani, Rani, Rani. Ini. Bos pula. Dia main tenis ni, Rani? Seng, orang suruh jual. Jual? Kasi ka dia. Ini, dong bagaimana? Lu bagaimana? Ini. Di Hardi punya ini, Hardi. Mahal. Teman. Ini mahal. Siapa itu boleh mahal? Masa itu dipakai ini? 1 gulung kah? Berapa? 1 gulung. 1 gulung berapa, Mai? Iya, hampir lah itu. Sadiki. Ih, tadi jang angka. Taru tuh. Saya maksudnya yang 40, 41. Out. Iya.